lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pàmvrà wvnge. Dèni nø August shvlá 4 ni lvbán 2 ni vdòng taq tuq ráshà. Dèni Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn dø shvlám Gvray mòngkà nø Mati dvbùshà mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 10 ciq kèní 14 ciq mòngkà zvng tashìlv́m waí. Mvshv̀r dvzv́r we nø pà í we wekvt vsvng luksukrì svng angí go nø angmaq svng ètánøng nø ècíng èrár dánøng. Vsvng kaq mvmv́ng mvshv̀r dø í dvzv́r we nø nǿnggøp taq gòngvm rìí nø mví. Nǿnggøp kèní léshì lòng rìí mv̀ng vsvng kaq mvshv̀r dvzv́r we íe a lòe. Wekvt coqcv́nrì dì ráì weí ang svng kà yalòng Farisirìí tá bǿà nø angmaq mvwv́mshìá mì we svng èsháò ma a lòe. Angí vtà ngò nø muqlàng taqlvpmø ngà vpèí mvkvt nò we shǿnggùng vrv̀m nø pól bǿòe. Angmaq nø tvrà shvrshú nemànrì íe. Vwà laqí nemànrìí nemàn vsvng tvrà shvrò kvt nø shòní gǿgǿshò wa dv̀ngkùr svng vjāv̄me a lòe. Piterí vtà ngò nø kà shvbúng yalòng nøngmaq svng èpǿnashà a lòe. Wekvt angí namaqí gø akvt høq mècíngnøng ma nǿnggøp taq gòngvm we kapà gø pòwá svng zv́ngshìvm nø weyv́ng kèní vlévm we mèshánøng ma. Inìgø nǿnggøp kèní léshì lòng rì nø nøt kèní bung long we í nø yarìí mv̀ng svng kaq mvshv̀r dvzv́r we íe. Kadø íe wani nøt taq kèní bung lòng rì mvgvm màshvla dø dvdvmò we, vsvng shvt we, dvchvp we, mvmv́ng mvshv̀r we, kø we, mvdøng we, mvding we, shvkse wáshì we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we, yarìí vsvng kaq mvshv̀r dvzv́rò rì íe. Inìgø wv̄l mvciqshì v́mpà v̄m weí vsvng kaq mvshv̀r dvzv́r we nø mví a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma dèni mòngkà taq v́mpaq dvgvp wv̄r ciqshìshaq v̄m we shø̀nggàn tiqyv́ng yv́ng kèní lolong dvgvp góngshàn shv́rshì we dang nø ang góng shiqshv̀nlv́m dvpvt wa íe. Yadø góngshàn shv́rshì we dang nø bàdàye shvngø̀mré dang atúng cv̀n weí íe wa nø Farisirìí dvdvm vléò we dang íe. Dvrá shvrarì nvng kàngpè Yesuí shvngøt we dang nvng gvzà màbung bàdàye shvngø̀mré dang taq góngshàn shv́rshìlv́m gvzà vchak rvt cv̀n we ínìgø dòngnøt mvcø̀n mvshv̀r nìnø pá vjú mvvl. Kadø íe wani dòngnøt taq kèní bung long rì mvgvm màshvla dø dvdvmò we vsvng shvt we, dvchvp we, mvmv́ng mvshv̀r we, kø we, mvdìng we, shvkse wáshì we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we yarìí mv̀ng nø vsvng kaq mvshv̀r dvzv́r rì íe a lòe. Inìgø wv̄l mvciqshìshaq v́mpà v̄m weí vsvng kaq mvshv̀r dvzv́r we nø mví wa nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chv̀ng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtōshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bvng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Mvrà í zøng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge. nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we shvngø̀mré mvshv́r tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshv́r dvtøt tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt shvngø̀mré svng vtù we ngv̀nshà rì wa we kàgo taqkèní dvtøt tvlēlv́m íe. Vní yv́ng mvsù taq shvngø̀mré nø ang kaq svng vtù we ngv̀nshà rì kèní ang nø ang gv̀lshì yv̀ngì. Kàru vrūshú shvra gvbà rìí nø shvngø̀mréò shvngøt dvtú we kàrì svng pǿnò nø vrū yv̀ngà. Vtúshú rìò ang mvtú mvvl mvjō we kaq svng gø vrá dvtúò we wa yv̀ngà. Angmaq svng nø shvngø̀mréò shvngøt dvtú kàrì svng gv̀lshú rì íe wa nø tø̄ yv̀ngà. Kàru tiqmaq nø vmv́ng yv̀ngì we ínìgø kàru tiqmaq nø dèni dèyaq høqshaq yv́ng lúnshìe. Kàru tiqmaq nø dvgá tiq gǿgǿí vrū yv̀ngà yv́ng kèní dvchúngò we kàru rì gø vbāe. Saint Justin nø AD 100 nǿng mèpvng Roma angpè angmè taqkèní gv̀l yv̀ngà. Palestine vl we Sikim taq shøq yv̀ngà. Saint Justin nø cv̀m dvgvp kèní jòlòng wà lv́ng yv̀ngà pè íe. Ang nø mvnoqshì rìò paqzí svng cv̀nshì lun yv̀ngà. Inìgø ang dvpvt nøt shø̀mlv́m lòng mvvl yv̀ngì. Mèpvng taq nø chutchv́ng kàngpèò dvbùshv̀ngkà svng bǿn lún we noqshì we rvcv́ngcè vzvk gvcà térì shaqré shaqtv̀ng tiq gǿ nvng vhøm lún rvt nøt rvtshì yv̀ngì. Inìgø ang dvpvt nø nøt shø̀mlv́m lòng mvvl yv̀ngì. Mèpvng taq nø chutchv́ng kàngpèò dvbùshv̀ngkà svng ang kaq púnā lún we noqshì we rvcv́ngcè vzvk gvzà té ráì we shaqré tiq gǿ nvng vhúmlv́m rvt nøt rvtshì yv̀ngì. Lv̀ngdø̀m taq ang nø a ngí láò we jòlòng døngman lòng lá lún yv̀ngà. Rvcv́ngcè tiq gǿí shá rà we dvrá svng gun dvtup nø cv̀nshì yv̀ngì. Wemèpvng Roma svng dì nø weyv́ng taq rvcv́ngcèrì dvdvm vshvtlv́m nègálv́m rvt zùng tiqzùng poq yv̀ngà. Yudarì svng vtùò dangí shvngø̀mré kaq svng gàr we kàru Dialogue with Trypho svng vrù yv̀ngà. Emperor koqkv́m svng gø apologize vní gùm shvrì yv̀ngà. Wervt ang nø Emperor koqkv́m svng gø apologize vní gùm shvrì yv̀ngà. Wervt ang nø Aurelius wur taq mòngkà rvt gvray dvpvt rvt shvt we vhøm yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtøt tvlē we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvcv̀m ke muqlàng svng. dvshà.